Ini suasana pedesaan nih lur, pagi hari, Masya Allah. Enak nih lur, mantep banget nih tinggal di desa nih lur. Udaranya segar kalau pagi-pagi, tuh masih bisa jalan kaki, suasananya asri. Tapi kalau panas sedikit, jangan tanya ya. Setelah panen, tuh lucu nih, lucunya apa? Tuh ada yang belum dipanen tuh, masih terlalu muda. Dengan tepung guys. Ada toh?